Lama kahamno area wa tamuno muti khai kam khai klang thaka hinkai chung sini area protibasi abo kisa nayoi ang jotono no kobogo jate area ni protibasi wa a jaga wa agok phachoi chung abo salayoi teisa kaham kayoi teisa a ngono a tumi ngo ବ୍ୟବସ୍ଥା na buti khai ngo khai mano abo jotono area protibasi salaya kono asogoi abo unggo jakkoi khaijakkoi tumi bagu ang bada khaya ang lamani bagu si ani problem posto ni bagu si tinang mo kog maso hai area ni protibasi bo abro ago khoi atsungno ani ko ang apsuk sawina ang jotono no tini ani area ni onggo okra sakra cerai khanai rano ang jotono no kobokbo apsuk sawina ani tini bumu kisa sagra bumu ani bumu ungka Surjo Mohan Dev Brahma